Ишыжәдыруа еиԥш, амилаҭтә библиотека еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа ирлас-ырлас имҩаԥыргоит. Аха иахьатәи аиԥылара ҩынтәны иҳаракуп. Избан акәзар, абри ахан хьыӡцара аусура ашьапы иқәзыргылаз иоуп Борис Шьарикәа-иԥа Ҷалариа. Аибашьра ашьҭахь иаҳа иануадаҩыз аамҭазы, абри ашьҭыхра ашьапаҟны инагылаз иахьа ахан хьыӡцара, ахан хьыӡцара ахаҿра акәымкәа, агәаҭагьы изырҵаулаз иоуп. Уи анеизҩыҩбахаз Борис Ҷалариа ҳаԥсуа культуратә ԥсҭазаара ашьҭыхраҿы аҩаӡара аҳаракраҟны акырӡа иџьабаа рацәоуп, дуаҩ нагоуп, дуаҩы ҳаракуп. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы Борис Шьарикәа-иԥа Ҷалариа абрахь азал ахь дааирц азыҳәан шәаргьы ҳаргьы ҳиҳәоит. Бзиала шәаабеит иахьа пату сықәызҵаз. Бзиала баабеит, Тамара Иван-иԥҳа Дарба, аԥхьатәи аминистр, арҵаҩратә шьаҿа нымҩахызгаз, шықәсык рыла сгәазҭаз, сымҩа аазыртыз. Бзиала уаабеит ҳәа уасҳәоит, Валери Еремеи-иԥа Кәарҷиа, абиблиотека аус аҿы аԥхьатәи илагала дуӡӡа ҟазҵаз, закәан шьақәзыргылаз, иахьа ҳара иҳамоуп абиблиотека аус азыҳәан азакәан, ихымԥадатәу екземпиар азыҳәан азакәан, иара убас абра дыҟоуп акультура аминистрра ихаҭыԥуаҩы Беслан Гочуа, араионқәа рҿы ихадоу абиблиотекақәа рхаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рассоциациа ахантәаҩы Мушьни Таа-иԥа Лашәриа, аԥхьатәи аҟазаратә журнал, иахьагьы анапхгара редакторс азызуа, аԥсы хазҵаз Џьума Аҳәба, иахьа бираҟҵас ишьҭызхыз, редактор бзиаӡаны иааҳалагылаз, ҳлитературатә иҟәазу ажурнал анапхгара азҭо Анатоли Лагәлаа, Гәындара, зегьы бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәо. Борис Шьарикәа-иԥа дызлашәзымдыруа акгьы ыҟам, ара иааиз зегьы заманала дыжәдыруеит, аха иаазыркьаҿу инысымҩа ҳахәаԥшып уаҩ анҵамҭа. Ауаҩы еилыхха аҟәыӷа, иҵаулан ихәыцуа, зажәа аасҭа зус еиҳау, идеиала иҭәу, арласратә ҟазшьа змоу, зегь рыхьӡара зцәаҩоу. Абас еиԥш иҟоу ирацәоу аҟазшьарба ссирқәа зуҭаша иоуп Борис Шьаликәа-иԥа Ҷалариа. Уи диит сентиабр 20, 1940 шықәсазы Тамшь ақыҭан. Тамшьтәи абжьаратә школ, Аҟәатәи аиндустриатә техникум, арра маҵура, Аҟәатәи агазеҭ типографиа, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт агеографиа афакультет, географиа рҵаҩыс Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ, аҵара аминистрраҿы аҟәша аиҳабыс, ахәыҷқәа ирызку аныҟәарақәа рыстанциа анапхгара аҭара, Одессатәи аполиграфиатә техникум, агазеҭтә типографиаҿы Аԥсны иазку аполиграфиа аиҿкаара. Исхашҭӡом аԥхьатәи сурок рҵаҩыс ҳасабла. Аполиграфиаҿы снеира, аԥхьатәи ацинкографиаҿы снимокқәа рыҟаҵара. Аилазаара декабр 14 ахантәаҩра, 1995 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа директорс амилаҭ библиотекаҿ. Абас иҟоуп, иаазыркьаҿны иаҳҳәозар, Борис Ҷалариа инысымҩа. Са сырҵаҩуп, сполиграфиступ, аха абиблиотека аус убасҟак саланахалеит, сара сзын иара ихаданы профессиас иааҟалеит. Аха ара зыӡбахә ҳҳәаз аҟны шаҟа ус дрыхьӡаз, шаҟа ихы иалиршаз, аиқәыԥхьаӡара мацарагь уадаҩуп. Борис Шьаликәа-иԥа инапы ианырҵоз иарбан усзаалак аҵыхәанӡа инамгакәа дыхнымҳәыц. Ианакәзаалакгьы ицәаҩа хадақәа иреиҳауп иарбан усзаалак иара ихатә усушәа идкылара, дарбанызаалак ихаҵгылара, ицхраара, иҩызахара, аус хадақәа алҟәшәааны рырҵаулара, ган рацәала рызнеира. 10-тәи ашкол, аҵара аминистрра, Аҟәатәи атипографиа, агазеҭтә типографиа, амилаҭтә библиотека, аус зсызухьоу даара ирацәоуп. Убырҭ зегьы есымша исгәалашәар сҭахуп, убырҭ зегьы бзиара иақәшәар сҭахуп. Иахьабалак сеиҿкааҩын, сахьнеилакгьы, схала егьсылшаӡомызт дара сыдымкылозаргьы, аҳәашьа сақәшәозар акәхарын, исзааигәаны иҟазарц ахьысҭахыз акәхарын даргьы сыдҳәаланы. Коллективк аус ахьызуаз, сара сгәы ԥжәаны, сгәааны, срыцәгәааны иҟаӡам, иахьагьы аиҩызара ҳабжьоуп. Аԥсны иеицырдыруа акультура аусзуҩ акәны дҳаԥхьаӡоит, ҳаилазаараҿы аҳаҭыр апату даԥсоуп, изеиӷьаҳшьоит иҵегьы иреиҳау аҩаӡара, Аԥсны Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьым. Ҳабиԥара, иаарулукааша ҳабиԥара аинтеллигенциа аганахьы дреиуоуп. Иахьа аинтеллигенциа рыгәҭа иацы дгылан, иахьагьы дгылоуп, кыргьы макьана ԥхьаҟа илшаша рацәоуп, уи зегьы дшыриааиуа здыруеит, дыӷәӷәоуп, ааԥсара издырам, иааҟаиҵо зегьы гәык-ԥсыкала иҟаиҵоит, зегьы дыбзыразуп, даҳзыразуп, иԥсадгьыл азы ҳаихо деигӡом. Пришла я в школу, смотрю, молодой человек, юноша, такой быстрый, что-то соображает, что-то даёт, берёт туда-сюда. А я безумно любила воспитывать кадры. И сегодня такая. И всю свою работу строила на логике и фактах. И такой осталась. Я подхожу к нему: «Как тебя зовут?» «Борис», говорю. «Пойдём», я говорю. С того дня он стал работать у нас. И знаете, сколько доброго и умного он сделал? Во-первых, толковый, но не молчаливый. Более того, он принципиальный, мог поспорить, но если был неправ, мог извиниться. Эти великие достоинства человека. Уметь сказать, но не прав, извиниться. Ваше имя неразрывно связано с богатой историей Национальной библиотеки имени Ивана Григорьевича Папаскири, которой вы отдали столько сил и энергии, бессменно руководя ею уже более 20 лет. Заслуженный работник культуры Республики Абхазия, вы, несомненно, являетесь авторитетным и уважаемым руководителем, снискавшим любовь и признательность всего коллектива. Под вашим чутким руководством началось возрождение библиотечного дела Республики Абхазия. Была начата столь важный для Национальной библиотеки процесс восстановления фондов. Были разработаны законы о библиотечном деле, воссоздана книжная палата, создана единая база государственной библиографии. Вы установили и упрочили контакты с ведущими библиотеками Москвы и других регионов России. Именно вам принадлежит прекрасная идея открыть в Абхазском государственном университете отделение архивоведения и библиотечной информационной деятельности. В этот праздничный день позвольте пожелать вам крепкого здоровья, благополучия и дальнейших успехов на вашем ответственном поприще. Эльвира Арсальевна. такие бесценные здания горели в октябре в Сухуме. Горели не по умыслу авторов и не по воле стихии. Горели потому, что грузинским войскам, вошедшим в Абхазию, было важно уничтожить не только народ, но и память народа. Это была их целевая программа. Во-первых, они задумали произвести геноцид народа, ну и, конечно, уничтожить ещё наследие, которое есть у народа. Другого я тут не вижу, потому что госархив был подожжён в октябре. Всё это происходило в октябре. 8-го подожгли Абхазский институт гуманитарных исследований, 12-го подожгли госархив, 18-го уже тогда республиканскую библиотеку. Для уничтожения Республиканской универсальной научной библиотеки имени Ивана Георгиевича Папаскир оккупанты пригнали аж две единицы бронетехники, как для ликвидации боевой позиции. Прежде чем подогнать, прежде чем обстрелять здание, прямо на улице встало два танка, с зажигательными снарядами обстреляли в двух местах цокольного этажа, а цокольное здание имеет 160 метров в длину, и вот ровная половина. Значит, снаряды пробились в цокольном этаже, были хранилища книги, потом это переместилось ещё на второй этаж. Но прежде чем это сделать, конечно, мхедроновцы зашли в здание библиотеки, раскидали всё. Каталожное хозяйство, книжное, ну, в общем, превратили в хаотическое состояние, при этом с собой забрали весь фонд редких изданий. Но и здесь человек оказался сильнее танков. Всю ночь она тлела, вот, ну, а на второе утро, потому что напротив прямо проживали две сотрудники библиотеки, и вот они сумели дальше как-то приостановить. И дальше одна из сотрудников тогдашней республиканской библиотеки, Зоя Меджитовна Квициния, занимала должность заместителя, она, не испугавшись ничего, пошла прямо к руководству. А руководство тогда был, так сказать, комендант города, некий по фамилии Гулва. А вот, видимо, вот эта смелость её тоже, повторного прихода уже в здании не было. Окна дальше уже были забиты всякими фанерами и так далее, и так далее. Процесс обслуживания прекратился, естественно. Вдумаемся в эту цифру. За всё время оккупации Абхазии погибло более половины библиотечного фонда республики. Более половины. А ведь каждая книга открывала читателям новые грани собственной истории, причём читателям всех национальностей. Но для захватчиков людей других национальностей не существовало. Вы знаете, что грузинские политики до того довели население, ни один интеллигент грузин, тот, который проживает постоянно в самой Грузии, в своей стране, и вне Грузии, ни один человек не покаялся перед абхазским народом за совершённые дела. Вы знаете, немцы от фашизма на корню отказались и миру доказали: фашизму нет места. Сегодня здание Национальной библиотеки Республики Абхазия имени Ивана Георгиевича Папаскир находится на реконструкции. Библиотечные фонды её рассредоточены по нескольким библиотекам Сухума. Но работа библиотекарей не прекращается ни на минуту. Ведь, как говорил Белинский, книга есть жизнь нашего времени, времени современной Абхазии, прекрасного, трагичного и героического. Несмотря на то, что Борис Шаликович по образованию педагог, полиграфист, но поступив на работу в качестве директора Национальной библиотеки, сразу же вник в незнакомую для него сферу и успешно в течение долгих лет способствует развитию библиотечного дела. Впервые, благодаря Борису Шаликовичу, в Абхазии ежегодно стали проводить арт-фестивали, где библиотекари и читатели имели возможность познакомиться с новинками литературы крупных издательств России. и нашей Абхазии, что способствовало более тесным контактам и развитию пропаганде библиотечного дела. А какой бум произвела в Абхазии идея Бориса Шаликовича проведения в Сухуми в библиотеке «Библионочи», которая, надеюсь, станет традиционным в Абхазии. Ауаҩы егьа ихы-иҿы ԥшӡазаргьы, агаҭа бзиа анимоулакгьы дыбжамҽамхон. Абри ҳзынагылоу ахыбра ахаҵәара шаҟа иԥшӡоу аиҳа агәаҭа иаҳа иҭбаауп, иаҳа ибеиоуп. Избанзар, ауаҩы зус гәык-ԥсыкала иазыҟоу, ианакәызаалак аҭаацәа бзиа аԥиҵоит, егьи аҭҵаара аганахьалоума, ахшыҩ аганахьалоума, амилаҭ аганахьалоума, зегь рыла иманшәалоу ауаҩы аҩнаҭа аҟны даныҟоу, зегь ҟәоушьоны, зегь бзианы иҟалоит. Агәабзиара, абри аԥшӡара, абри агәыцә, абра иҟоу агәыцә, убри имыӡуа Анцәа иҟаиҵааит. Ашықәс рацәа дуӡӡак зеиӷьасшьоит, Борис, сара гәык-ԥсыкала сузыҟоуп, ҳаибадырижьҭеигьы акыр ҵуеит. Ианакәызаалак ауаҩы ус гәыкала даназыҟоу, иԥшӡамхар ауаӡом, аԥшӡара Анцәа иҟаиҵааит. Даараӡа аус ауит абри аилазаара декабр 14 Борис напхгара зиҭоз. Уажәы анҵамҭа хәыҷык ҳахәаԥшып. Сыԥсҭазаараҿы убыс иҟалеит, сабхәында аибашьраан авертолиот дҭаблит, убри иахҟьаноуп сара дара аҭаацәара хлымӡаах иақәшәаз реизараҿы салахәылара шыҟалаз. Иара убра аҭаацәара исыдыргалеит. Акы еиҿкаатәуп, иҟаҵатәуп, ишьақәырӷәӷәатәуп ахлымӡаах иҟалаз, баҟак рыхьӡ зҳәо. Салагеит, исыдгылаз ыҟан, сеилызкаауаз ыҟан, сеилызымкаауаз ыҟан, иалҵыз уа акәамаҵамақәа даара ирацәоуп, аха иеизаз амарафон ала имҩаԥганы иеизаз аԥара хәыҷ аҟәрышь ала еизырҳауа, еизырҳауа, дара анышә иахьамадаз аҭыԥ аҿы ишьақәыргылатәын, избанзар, ажырҭа иамамызт, аԥшьыркца иҭакӡаны ржра. Убырҭ зегьы ыҵыхны, аквадратқәа ҟаҵаны ржра, уи аныҵаҳх, сара уа сызлаԥшыз напыла иӡәӡәаны ҿыц-ҿыц рҟәыбақәа ҟаҵаны, ҿыц аҭоуба ҟаҵаны, аӡы ацарҭа аҭаны, иара абаҟа, исҳәарц сҭахуп, Витали Лакрбеи Иура Ҷкадуеи, Хагба архитектори ирыӡбаз апроект ала иаԥырҵаз аскульптура ала иара ӡбахеит, иара ргылахеит, аха уа иаҭахын аԥшаара дуӡӡа, ишьақәыргылатәын асписок, ишьақәыргылатәын, аинформациа еизгатәын. Убри зегьы сымгәыӷӡо адгылара сылҭеит Екатерина Бебиаԥҳа, лара илыбзоураноуп 94-уаак рсписокгьы шышьақәгылаз. Лара илыбзоуроуп амаалықьцәа рыҵәаабжь ҳәа ԥсышәала иҭыжьхаз ашәҟәы, афонд иамаз аԥара хәыҷы, уигьы дшеигӡоз. Иара убас урысшәала еиҭаганы, нас «Крик малышей» ҳәа иҭыҵыз, иара абаҟа аартра шеиҿкааз, иара архив амарафон убри аргылара иаанызеи, сара гәадура снаҭоит, архив зегьы иахьа ҳамҭас иахьасҭаз Гәдоуҭатәи Дбар ихьӡ зху амузеи аҿы. Уа иӡӡам бӷьыцк, уа иӡӡам хьӡык алагала ҟазҵаз уи аганахьала. Шәара шәыцәца, шәыԥсы ҭоуп, ҳахьцалак шәҳацуп, ҳхьыҷқәа хәыҷқәа, шәаҳзааи ажәҩан ахь шәԥырны. И сейчас мы всенародно открываем мемориал памяти как символ ужасов нашей освободительной войны. Это историческое событие. созданию может в первой зависти позавидовать любой город в России с населением в 5-10 раз больше Сухума. Что называется, большому кораблю большое плавание. Я с удивлением узнал, что тебе 70 лет, я думал, лет на 10 меньше точно. Вот, но можно пожелать абхазского долголетия, чтобы ещё лет 70 тоже, вот, тоже в таком же добром здравии, и чтобы всё это было на благо, как оно и будет, на благо Абхазии, на благо культуре, и на благо всем нам. Ҳӡырган, ҳаиҭаҳәан, ус иҟалоит Россиа ныҳәа. Ҳара ҳашәҟәқәа рацәоуп, аԥсуа интеллигенциа, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа зегьы ҳахәҭак, ҳкәырҷахак абра иҵәахуп, ҳаԥсы ҩноуп абри ахыбра. Ауаҩ қьиа, аҩыза бзиа, сҩыза дзымԥсахуа, ииҳәаз ҟаиҵар иҭахуп хымԥада, абас иҟаз ауаҩы даҳԥылеит. Сара смакет аасыртын, иаԥхьа инықәсҵеит. Иара зегьы илаԥш аархиган, уажәы-уажәы акәакьаҿы днеины шрифтк ааигон, даҽа кәакьак аҿы днеины шрифтк ааигон. 16 номер аибашьра цанаҵы иҭыҵит. Абарҭ зегьы иара напхгара рзиуан. Даараҵәҟьа иџьабаа адын абри агазеҭ, «За наше Отечество» ахьӡын. Ашәҟәыҩҩцәа ҳзы абиблиотека аҭаара, алитературатә еиԥыларақәа, аиубилеитә хәылԥазқәа налаҵаны, ари ахәышҭаара ду аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа аҽрылархәра агәахәа дуӡӡа ҳнаҭоит. Ишьақәгылахьоу атрадициақәа еснагь ишрыцло агәра аагоит. Шәара хаҭала, шәыжәлар рдоуҳатә культура амаҵ аураҿы уажәырнахысгьы акыр шықәса ааԥсарада ишәыгымзааит аԥсҭазаараҿы аԥсынҵра ду. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу, алитературатә фонд аиҳабы Гәында Кәыҵниа, ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәла. Аепиграмма. Егьа уԥшааргьы ҳкартотекаҿ, егьа уеимдаргьы ҳбиблиотекаҿ, шәҟәыкгьы қьаадкгьы ухьӡанылом, Борис имазҵаакәа иуԥылом. Уара ишазууагь абриаҟара апека, ақәа уцәкылсит ҳбиблиотека. Ҳҩыза хыхьчага дунхама, абар ашәҟәыҩҩцәа ҳҟама. Ашәҟәы згаз имырхынҳәуазар, ма ишакәым иҵәаӷәаӷәазар, ма аӡәы усзуҩ лгәы нирхама, абар ашәҟәыҩҩцәа ҳҟама. Ма цәажәаҩык амцхә иҳәозар, уара иахьуҭахым дагозар, иҽахы изнымкыло дахҟьама, абар ашәҟәыҩҩцәа ҳҟама. Уара ашәҟәыҩҩрахь умиасуазар, ҳара ҳшьахәы ҳҿумхуазар, ҳшуԥырхагам дыр ргама, ҭыхтәс иуоуам аҭра уҟама. Ушықәсқәа злеиду ҳәалогь даҷым, 70-гь зынӡа имаҷым, ачаала зкугьы наҟ дшәаҟьама, ибеит ашәҟәыҩҩцәа ҳҟама. Он всегда занят, он погружен в эту деятельность, это вы все хорошо видите. Поэтому пусть он еще до конца этого века будет погруженным в эту мысль, и пусть развивается мозговой центр Абхазии в лице этого дворца и в лице этого генерального директора. Арҽеира ахыҵнахит Александр Золотински-иԥа Анқәаб Аԥсны ахадас даныҟаз аамҭазы, аха уигьы ахала иҟалаӡомызт, абас еиԥш Борис Ҷолариа иеиԥш иҟаз иаҵагылаз, рыбзоурала, иколлектив ала, убырҭ зегьы аплан иалаҵаны абри аҭоурых хәыҷы маҷӡак ҳахәаԥшып анҵамҭа. Амилаҭ библиотека аҭоурых ду змоу, ҳажәлар рдоуҳатә ԥсҭазаараҿы зҵакы ӷәӷәоу культуратә хәышҭаароуп. Ари абиблиотека афондқәеи аԥхьарҭатә залқәеи 10 шықәсала рхы иадырхәон еицырдыруа ҳҵарауаа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳжурналистцәа, ҳастудентцәа. Иара акьыԥхь аҭоурых аҿгьы Аԥсны азыҳәан иахьа ныҳәа дууп. Сара сгәы хыҭ-хыҭуеит, избанзар, ҳазхыҵыз аџьабаа ду иацыз акәамаҵамара, амамзаара, аизгара, аиқәырхара, аиаша шәасҳәап, оума ҳахысит, аха иахьа иааҳарҭит, ҳгәы ҭынчуп, агәырӷьара ҳамоуп. Ажәларгьы ааины иҳадырныҳәалеит. Уи зынӡа даҽа гәадурак сымаӡам. Иааҳамоу аԥхьатәи ашәҟәы инаркны иахьа уажәраанӡа иҭыҵуа зегьы ахьыҟоу абрауп, нас Аԥсны иазкны иааҭрыжьуа зегьы абрауп иахьеизгоу. Ара иҟоуп 27 нызқь хьӡы змоу ашәҟәқәа. Егьи азал иҳамоуп книжная палата ҳәа ззырҳәо. Аԥсны ишыжәдыруа еиԥш, СБН ҳарҭаӡом, аполитикатә ҭагылазаашьа инадҳәалан, аха иҟоуп убри аҩыза апрактикаҿы аҩныҵҟатәи местная регистрациа. Исылшаз маҷӡам, аха уи алшара есышықәса иацысҵоз сдырраҿы. Нҭыҵ аконференциақәа схы аналасырхәуаз, уаантәи аԥышәа иаазгаз, убри аԥышәа ара аларҵәара, сколлектив сыдгыланы, ухалагьы узыҟаҵаӡом. Иаазгаз аԥышәа анырзеиҭасҳәала, асеминарқәа анымҩаԥаага, абарҭқәа зегьы сара исырҭеит. Аиаша шәасҳәап, агәалаҟазаара дуӡӡа, акьыԥхь аҭынха, аҳәынҭқарра азыҳәан, ажәлар рзыҳәан, иара культура ҳасабла инадкылан иуҳәозар, егьырҭ амилаҭқәагьы рымоуп ашәҟәышьҭаҵарҭақәа, егьырҭ амилаҭқәагьы рымоуп ихадоу абиблиотекақәа. Ҳара ҳрыҵамхо, ҳрыдҳәала, ҳара ҳрыдҩыло ҳахьыҟоу, убри даараӡа гәахәа ду. Атехника ҳзааит, 41 миллион рыхә. 80 акомпиутер ҳамоуп, асервер ҳамоуп, ацифровка ҟазҵо оборудование ҳамоуп. Абарҭ зегьы ирҭахуп ахатәы профессиа, ахатәы специализациа змоу. Иԥсахтәуп иахьа аструктура. Сгәы иалоуп аструктура ахьыԥсахым. Ҳаҭырла ҳазыҟоуп Аԥсны ажурналистцәа реидгыла имҩаԥнаго аусқәа зегьы еснагь адгылареи ацхыраареи ахьрышәҭо азы. Ишәзеиӷьаҳшьоит аманшәалара, агәабзиара зҩыда, ашықәс нҵәара рацәа. Ҳаҭырла Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг. Борис Ҷалариа ҳәа абас еиԥш Аԥсны деицырдыруа дҟаларц азыҳәаны имамызҭгьы абри аҩыза аколлектив, ас еиԥшгьы ҟамларгьы алшон. Уажәы дара иҟарҵо адныҳәаларақәа ҳрыхәаԥшуеит. Борис Шьаликәа-иԥа Ҷалариа иқәыԥшра аамҭа инаркны дыздыруеит. Иара иарбан усзаалакгьы, инапы злакызаалакгьы, даараӡа дазҿлымҳауп, қәҿиарала инаигӡон. Аколлектив аиҿкаара даара дазыманшәалоуп. Аԥсны нҭыҵгьы аҩызцәа рҳаны имоуп абри абиблиотека аусзуҩцәа, урҭгьы цхыраара ду ҳарҭоит. Иахьа Борис Ҷалариа ихыҵуеит 70 шықәса, дзыхьӡаша рацәоуп даараӡа, имч-илша ыҟоуп, убри азыҳәан агәра ганы ҳаҟоуп, иҟаиҵаз ԥхьа шмаҷым, иҟаиҵо ианыҟоу иҵегьы ишырацәахо. Борис Шьаликәа-иԥа сара сзы амилаҭтә библиотека абду иоуп. Изеиӷьасшьоит зегь раԥхьа иргылан агәабзиара, агәамч, аԥсуа иқәра анҵыра ду. Борис Шьаликәа-иԥа сара сзы зажәеи зуси еимадоу, сызҿыԥшуа уаҩуп. изеиӷьасшьарц сҭахуп агәабзиара, аманшәалара, ақәра рацәа. Абаҩ ҷыда злоу, аԥсуа бызшәа абеиара бџьарс изхоу, зыхшыҩ ҟаимаҭу аиҳабыс дҳалагылоуп. Ашәҟәыԥхьарҭаҿы даара илагала рацәоуп. Иахьа иара ихыҵуеит 70 шықәса, изеиӷьаҳшьар ҳҭахуп агәабзиара, агәамч, ирҿиара аусураҿы агәацԥыҳәара, аԥсуа иқәранҵырагьы игымзааит. Абиблиотека аусура гәыблыра ҳзыркыз, ҳара иахьа абра, абри абиблиотека аҩныҵаҟа аусураҿы Борис Шьаликәа-иԥа иоуп. Изеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аманшәалара. Сара раԥхьаӡа сыԥхьагылоижьҭеи сымоуп. Сара абри апрофессионалс ҟазҵаз иара иоуп ҳәа сгәы изаанаго. Ақәҿиара дуӡӡақәа изеиӷьасшьоит. Борис Шарикович до сих пор находится в возрасте каких-то дерзновенных свершений. И свершения эти у него получаются. Энергичен душой, горяч сердцем, светел и пытлив умом, крепок телом. Остаётся пожелать лишь ему терпения в достижении его целей и, наверное, сил преодолевать встречающиеся на этом пути трудности. Напхгаҩыс дахьҳамоу Борис Шьаликәа-иԥа иеиԥш иҟоу аусуҩ ҳара ҳзы игәадуроуп, насыԥны иҳаԥхьаӡоит. Борис Шьаликәа-иԥа ҳара ҳзы дырҵаҩуп, дааӡаҩуп, дымҩақәҵаҩуп.